Аԥсуаа иҳамоуп ахыԥхьаӡарақәа зылақәа хҩаны аус адызуло аилак, уи 104 шықәса ахыҵит. Иахьа ари аҩнаҭаҿы гәырӷьароуп. Ишдыру еиԥш, агәырӷьара асасцәа рыда имҩасуам. Урҭ рныҳәа гәыкала ирыдиныҳәаларц дырҭааит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Иара иҳәеит аԥсуа статистика еиуеиԥшым аетапқәа ишырхысхьоу, убри аан ауадаҩрақәа ишыриааиуа. Зныкгьы ахықәкы иацәхьамҵит, зыгәра угаша аинформациа ахыҵхырҭақәа иреиуоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Очень много у нас с вами задач впереди. Я убеждён, что сплочённый коллектив госстатистики справится с поставленными задачами. Задачи у нас будут только нарастать. Мы перед собой в обозримом будущем, буквально там через некоторое время, будем обсуждать уже конкретные сроки о проведении важнейшего мероприятия на территории нашей страны, это перепись населения. Отдельно хочу выделить, безусловно, ветеранов органов статистики. Их опыт, знания, безусловно, повлияли на молодых специалистов. Страна не может развиваться при отсутствии информации. Это невозможно. Это будут совершенно судьбоносные допущенные ошибки, которые потом никогда не исправишь. И вот именно органы государственной статистики нам дают возможность оценивать ситуацию в реальности. И каждая инициатива со стороны ведомства Камы Алексеевны, она, безусловно, будет прорабатываться и поддерживаться руководством, главой государства, безусловно. Амшныҳәа аҽны ҳамҭада иауӡом. Убри аҟнытә Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала, ԥшьҩык астатистика ахырхарҭала акыр шықәса аус зухьоу аусзуҩцәа иранашьахеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз астатистика аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Иалкаахаз иреиуоуп Роберт Геворкиан, Ирма Жьиԥҳа, Лиоля Качарааԥҳа, Мадина Ҭарԥҳа. Ара сааижьҭеи рацәаны иҵоит, уи 25 шықәса ҵоит. Санааигьы асҟак ирацәаны саанхоит ҳәагьы усҟан ус сазхәыцӡомызт, аха сыԥсҭазаараҿы убас иҟалеит. Ари сусура даара сгәы иақәшәеит, исгәаԥхеит, нас саланагылт, нас сыԥсҭазаара зегьы астатистика иадҳәалахеит. Зегьы ирымбоз аџьабаа збеит ҳәа са исзыҳәаӡом, аиаша азыҳәан, аха иҟоуҵо аџьабаагьы ахә ҳаракны иныршьо, ҳәарада, уигьы угәы иаахәоит, угәы изамаахәо иҟаӡам. Иҭабуп ҳаиҳабыра, уи изыбзоуроу, нас раԥхьагьы уҳәозар, ҳаиҳабылоуп Кама Алексеи-иԥҳа, нас ҳаиҳабыра уҩыза ахәшьара анҳарҭа, иҭабуп уи азыҳәангьы. Қәҿиарала ишьақәгылоу аҳәынҭқарра есымшааира астатистикатә дыррақәа ирызхьаԥшуеит, уи ахаҭабзиара иацклаԥшуеит ахыԥхьаӡара ихшьаларҭатә ҳәынҭқарратә еилакы аҭоурых 20-тәи ашықәсқәа рзы иалагоит. Усҟантәи аиҳабыра рыдҵала иаԥҵан ахыԥхьаӡарақәа ирызкны аусбарҭа. Убри алагьы ашьшьыҳәа ишьақәгылон иахьа ҳазлаҽхәаратәы иҟоу аилак. Раԥхьаӡа абри ҳстатистикатә еиҿкаара еиҳабыс даман Фальбург Генрих Адольфович ҳәа. Уи аҭоурых аҿы џьаргьы данӡам иара, иҳаԥшааит. Занааҭла дматематикын, иахьа абри аус зуқәо рзы. Усҟан ԥсыуак дыҟаӡамызт убри аусбарҭаҿ. Ԥсыуак дыҟаӡамызт, Нестор Лакоба даара игәы иҵәахны џьара иҳәеит, убри иажәақәа рҿы иануп, ԥсыуакгьы аӡәгьы дыҟамкәа ишԥаҟалеи ҳәа. Акадрқәа ҳамоуп, аус руеит, ашәҟәқәа ҭҳажьуеит есышықәса. Уажәы адунеи жәларбжьара статистика абри амыруга ҿыцқәа рымоуп, атехника, информациатә техника, ателекоммуникациатә техника цәгьалаҵәҟьа аҩаӡара ҳаракуп. Ҳаргьы убри хәыҷы-хәыҷла иааҳгалоит, апрограммақәа ҟаҳҵоит. Аилак есымшааира аҿыцрақәа аларгалоит, раионцыԥхьаӡа аҟәшақәа рымоуп, дара рус анаплакқәеи аиҿкаарақәеи ауааԥсыра рырбагақәеи реизгареи, Аԥсны аминистррақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рхыԥхьаӡаратә рбагақәеи реихшьалақәеи аус адулара ауп изызку. Аԥсны азыҳәан алҵшәа зыҟоу ҳазегьы иаҳбоит, асистема иалахәу иоума, егьырҭ роума, абри алҵшәа Аԥсны азыҳәан ибзиахо, иԥшӡахо, асистема азыҳәан, аԥхьатәи ашьаҿа иҟаҳҵо азыҳәан ибзиахо, убри ҳазегьы ицаҳтәу Анцәа иҟаиҵаат. Иахьа џьоба ижәбоз зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, есқьынагьы абзиара аганахьала ҳаиқәшәо Анцәа иҟаиҵаат. Я хотел бы пожелать вам успехов в вашей работе. Работы у вас много Впереди, вот, как сказал Владимир Владимирович, перепись населения. Это сложная тема, что я руководил переписью в своё время. Готовьтесь к этому. Это ваша стратегическая задача. Рашәарамза 10 рзы астатистика аусзуҩ имш официалла азгәаҭара иалагеижьҭеи уамак ҵуам, иара ныҳәаны иусутә мшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны иазгәарҭо азанааҭтә ныҳәақәа рымш 12 ирхыԥхьаӡалоуп. Ахыԥхьаӡара ихьшьаларҭатә аҳәынҭқарратә еилакы ианысит иуадаҩыз аамҭа. Аибашьра иааннажьыз ашьҭра уи арҵабыргуеит. Уи ҿыцны аҳаракыра амҩахь анагара шымариамызгьы, иахьа иалукааша аилакқәа иреиуоуп. Ахыԥхьаӡарақәа бзиа изымбо аилак аҿы дзаанкылаӡом, зхи зыԥси адҵаны аус зуа 40-ҩык ыҟоуп. Дара рыбзоурала Аԥсны иамоуп ихадоу аекономикеи асоциалтәи аҿиара арбагақәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Девид Маргиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.